Nah, ciek lai pantangan ayah. Pantangan ayah, capek emosi, pamburansang, ringan tangan, suko malampang, main tampa, main tarajang. Jangan. Inyo tu manusia tu, Yuang. Bukan hewan, bukannyo kabau, bukan pulo budak taranak. Tapi manusia nan bamartabat punyo malu harago diri. Sakali tangan malakek, bukan sakik di lahia sajo doh, batinnyo labiah maidok. Nyampang tasuo jo adiak ang nak. Anak ayah ka masak tangan, ah, bialah dipulangkannyo suruik ka gagang samantaro. Isuak buliah ang pahami, baa bana raso baranak. Baiduik-i jo cucua paluah, bagadangkan jo kasiah sayang, lah kawin ka masak tarajang. Ayo alun lai, Jang. Baitu ayah marasokan, baitu juo ayah bini ang, dan baitu parasaan satiok ayah. Nanti cubo ang buktikan sasudah waang manjadi ayah.